y nosbarth pwysau 97.1 kilo I 105 kilo. Ar hyn o bryd mae da ni Richard a Jamie Jarman o Henffordd ar frig y rhestr. Rhain ni wedi llygadu yng nghanarach Llyr. Ie, maen nhw'n wedi lan agosach fan hyn, maen nhw'n rili yn edrych yn par dda iawn. So, os bod rhain yn ennill, allan nhw'n mynd yn bell iawn yn barn fi. Edrych ar y lled sydd dros I cefn yno, ond ar ben hynny, y llawnder yn y goes ôl yna. Ie, real llawnder. Mae cafan yn gan, jyst uwch ben yr cynffon yma sy'n dangos bod nhw'n bwldio cig hwnna ar y crwmp. So. Y llinell yna sy'n uwch ben y cynffon, maen nhw'n chwilio amdano hwnna, ydyn nhw? Ydyn. Pan maen nhw'n bernadu'r beltex, maen nhw'n hwilo am y llinell na lawr fyna. Mae fe jyst yn dangos bod mwy o double muscling arnyn nhw. Bydden ni wrth fy modd mawr yn cael tril rhain I weld, ai gwlan neu cig, mae'n edrych fel cig. Bydden ni'n licio torri yna lan I weld faint o gig sy'n bydden nhw'n diddorol I weld. Faint o waith yw ei dorri carcas cig oen lan? Fysa dod â profiad, really. Mae dibynnu beth eisiau gwneud. Mae lot o gwaith yn gallu mynd mewn I fe sbrau ti bono yr ysgwydd a'r coes allan a wneud e mewn I steaks. Mae llai o gwaith yr un os ti jyst yn rolio nhw lan a clymu nhw I joints. Wel, mae yna newid wedi bod, dwi'n meddwl, yn y llinell. Mae Jamie a Richard Jarman yn parhau ar y frig y rhestr, ond wedyn mae William Gittos o Brindi Powys yn cael ei dynnu lan nawr yn yr ail safle. Ydyn, mae Gittos wedi bod wedi gwneud yn dda iawn y ffair eim ar ys y blynydde fed. Mae par da da nhw fyna. Nhw oedd yn illwyr y dosbarth cyn yma? O, reit, ie. Maen nhw'n gwneud yn dda yn nhw. Ond mae cael carden yn y ffair yn dipyn o gamp, yn dwi? O, yn wedig yn dosbarthau yma, mae'r ŵyn mor debyg, maen nhw'n edrych yn un peth. Mae fe'n holli blew I chi'n diwedd gyda'r ŵyn, maen nhw mor dda. Mae'r safon mor uchel yma. Wel, mae'n edrych I ni nawr o'r petai'r beirniad, jyst yn ei cyffwrdd o un waith yn rhagor cyn bod yn rhoi nod i'r stiward. Ie, jyst wneud siŵr, ond mae wedi newid I meddwl eto. Mae'r teulu'r hol nôl yn yr ail safle. Ond credu oedd e'n iawn y tro gyntaf. So. Ond dyna beth yw mae'n dda bod e'n mynd trwyddyn nhw a chrib ma'n jyst I wneud yn siŵr. Odi, mae'n bwysig wneud yn siŵr. Mae'n bwysig gael ail look drostyn o fela. Obviously wedi newid I meddwl fyna bod y ddoi ma'n matcho'n well. Achos mae rhaid rhoi tylyngdod I bob un sydd wedi cystadlu, achos mae oriau waith yn mynd I baratoi'r rhain. Faint amser ti'n credu jyst I drymo un oen? Un oen, awr yn ddyn I lai trymo nhw, falle bod pobl yn gloiach na fi, ond wy'n trial cymryd amser wrth y job yn neud yn iawn. Ond fel arfer, maen nhw'n mynd nôl wedyn I ail ag o bosib trwy mewn o'r trydydd gwaith? Trydydd gwaith, ie, wel, na fe, ond y fwyaf chi'n mynd off nhw, bach llai o waith sydd wedyn, so y toriad penta, byddwn ni'n meddwl byddwn tua awr I drymio nhw. Ac wrth bych chi'n gwneud mwy nag un, mae'r glan yn caledu sy'n help? Ydy, mae nhw'n rhoi spray ar hwnna wrth fleece fix, mae hwnna'n hila'r job bach mwy hawdd, mae fe'n jyst yn ffyrmo'r glan lan bach. A dyna ni, ein ffefrynnau ni, Jamie a Richard Jarman o Henffordd yn ennill y safle cyntaf. O'n i'n deall rhywbeth i'r? Wel, wedyn ni'n credu bod ni'n deall rhywbeth fi. Diolch o galon. Wel, a dyma nhw, y ddau bachgen ifanc. Massive congratulations. Thank you very much. Thank you. How much work have you put into these? About 6 weeks worth, 24/7. I was speaking to you in the English Winter Fair and you told me you only have a small number in your flock. Yeah. But you only need a small number to do the job right. Yeah, quality, not quantity. And you've won a few championships before coming here? Yeah, we did. This pair won Carlisle back in start of November, and we just did the English Winter Fair back last week. So really pleased, having a real good season. And you won the championship there too? Yeah. What's the secret behind your success? Preparation, bringing them out to perfection, just work as hard as you can. Being taught by a mentor, Robin Slade? One of the best in the business, so yeah, no, he's phenomenal. Yeah. And I'm sure Robin Slade is very proud of you too. Yeah. Congratulations, well done you all. Thank you. Well,